Kecamatan Ubud, Duta, Kabupaten Gianyar, yang berjudul Tutur Jatiswara. Bali yang dikenal dengan filosofi Tri Hita Karana kini menghadapi realitas sosial yang memprihatinkan. Di balik gemerlap pariwisata dan perkembangan zaman, fenomena ulah pati dan salah pati semakin sering terjadi. Dalam kepercayaan Hindu Bali, kematian yang tidak wajar diyakini dapat melahirkan atma kesasar yang berubah menjadi buta cuwil karena belum mencapai kesucian. Kondisi ini sejalan dengan ajaran Tutur Jatiswara, lontar yang mengajarkan tentang keberadaan Sang Hyang Atma, Dharma sebagai tuntunan hidup, serta karma pala sebagai hukum sebab akibat. Namun di tengah zaman Kali Sangara, manusia semakin mudah terjerumus pada perilaku adharma yang menodai kesucian dirinya sendiri. Di saat manusia semakin jauh dari ajaran Dharma, muncul sebuah pertanyaan. Masihkah Atma dapat kembali menemukan jalan menuju kesuciannya? Melalui kegelisahan itu, Sanggar Seni Sudamani mentransformasikan nilai-nilai Tutur Jatiswara ke dalam garapan Taman Penasar berjudul Tutur Jatiswara. Melalui lantunan pupuh sekar alit dan iringan gamelan geguntangan sebagai refleksi atas kehidupan sosial masyarakat Bali masa kini. Sekaligus mengajak penonton merenungkan kembali hubungan manusia dengan dharma, karma, dan makna penyucian jiwa di tengah perubahan zaman yang semakin kompleks. Koordinator Umum, I Dewa Putu Brata. Konseptor, I Ketut Kodi. Penulis, Mangku Ketut Catra. Penata tembang, I Wayan Ari Wibawa, Ida Bagus Putu Eka Wirawan. Penata tabuh, I Dewa Putu Rai, I Dewa Gede Wijaya. Pembina tembang, Ni Nyoman Chandri. Pembina suling, I Wayan Karta. Penata kostum, Wicitra Wedding. Penyaji, Sekaa Remaja Sanggar Seni Sudamani, Banjar Pengosekan Kaja, Desa Mas, Kecamatan Ubud, Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin undangan yang kami hormati, para dewan juri dan pencinta seni yang berbahagia. Kita sambut yang meriah persembahan dari Sanggar Seni Sudamani, Duta, Kabupaten Gianyar, yang berjudul Tutur Jatiswara. Selamat menyaksikan. Anak liu kagodan di marga agung. Kajang ulu bukal mangisep. Nyonyong lanting mangatekul. Tomo kerana tan kompok. Yéh. Di kéngkén suung banjar kali jani né. Suba galah lakar paong kija ya telah kamu banjar né. Bah, tugul ka Jepang malu. Kéné coba nah. Sambil nyantos krama banjar rauh, awit itu baru-baru. Nah, jangan, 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 nongol. Pokoknya itu nih. Nah, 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 sambil pang mana sih dingeh ke dapur nih, ini bareng dekat. Yén kéné tetabuh tebangun bener bayu. Inget lantas tugas sepidan, demen balik aja. Sedondéné nak surya oleh kangin kok sing suud kali rasa kalau balik. Timbang lantas jani, man waktu jam, ben misi sada balik. Woi! Siap gendang-gending, wak pun awang kal tedun, jak. Wéh, macam-macam di rumah gendang, wak, jak makejang, eh. Wéh, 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 di mana? Nak kéngkén menjadinya beli padi. Sing taén tara sing sengit nanjak timpal. Sing saja beli demen nepuk timpal lagi. Eh, ayang ni beli bubur gending aku mayahmu. Jangan lebihan gitu. Cek, mula teman-teman ngai-ngai. Wéh, mula sing beli pandai adané. Yén sing man uyak, uyak ini. Sing man. Cek, orang teman cek. Woi, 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 woi. Woi. Apa ya gaéné nih? Niki nengah warung Peyot, nah. Niki beli pandai. Niki beli pandai. Wéh, wéh, kéné, kéné wargi ajak makejang. Iraga idup dini adané di gumi né. Ada madan rua bhinéda. Ada jelé kelawan melah. Lan ja pada isinin lan. Yén eluh kuangan, pangenepné muani pangenep. Kéto masih yén muani kuangan, pangenepné eluh. Pang sumak mangkat iraga. Wala kéné. Sedeng melah warginé suba mapupul. Tiang ada lakar maosang ané makuat. Negak malu lan. Yén iraga maosang ané makuat, nu macucuk. Kata susila. Wéh, wéh, wéh. Inggih, nawegang titiang jero mekel. Sakadi sané sampun sawat. Ritatkala wénten peparuman, pasamuan, boya wantah krama lanang, wénten sané teka. Sakémaon rahina mangkin, jero mekel nitah krama lanang istri teka ring banjar. Yén nitah liwat, ada titiang atur, minab wénten wicara sané dahat kabaos. Wéh, Nunik. Nak patedun nang banjar, sing ada sing orang mungkin pang teka mai ka banjar tedun. Mula ada sangka doang mungkin gitu. Nah, tiang ning ngorén tedun. Inggih, krama wargi lanang istri sareng sami. Kapertama tiang ngaturang suksma puniki ring krama sareng sami. Duaning sampun prasida nagingin uleman titiang ring kanjekan paun. Nyawis minakadi petaken luh nika. Napi mawinan titiang nadaksara raris netunang krama sareng sami. Duaning ngeninin indik kawéntenan aoh jagat sakadi mangkin. Makuéh punika panggihin titiang. Para janané maparilaksana sané nénten. Nika mawinan ajerih pisan manah titiang. Tur mani nadah sada raris nepunang krama lanang istri makadi mangkin. Mangkin mangda sayan-sayan panggihin puniki. Madaging pisan punika maka. Mangkin yén tan iraga sareng sami, sira malih pacang ngiring mikayunin wicara sané ring urip punika. Ni udah nyemak kaya mabuyun. Mabuyun iki jero. Nang ujang iraga nepas wicara nak lén. Ipun né makarya wicara, banyak ipun né nepas. Di pakéweh ipun iraga ora nepas gitu. Di paluung ia, manepuk ke sana pegalang ia. Lawak ia, sedelok. Jangan patut manten bawa semangkin. Iya, adi tumbén beli Pande. Dua apa binoh lah. Sedang ya, guys. Iya, nggih, tiang cupu, tiang beli Pande. Sinampura, jero mangkol. Turah mangkin manut pisan sakadi pangaluh jagat. Akéh anaké sané maos indik Anda yang bikin sampah, Anda yang mengurus sampah Anda sendiri. Yéning titiang andiang sampah utawi luhu punika wantah keleduh. Duaning keleduhné patut kabrayang kita. Awit sampun nganggo soang-soang kan kénten. Jauh malam mau bunga di atas meja. Pas. Nyawakan megalih. Ini ngelantur umum, wantah ijo-ijo sampun ngraosang sampah sané mangkin. Nah, to makejang nak unek-unek wangi ada. Iraga urip dini di jagaté pasti ngelah ané madan unek. Kéwala beneh buka raos tengah madan. Bang sing kadung panjang bicara. Ngelanturang malu daging. Sekondén ngelanturang daging paut, bang malu tiang nunas galah acepos, jaga ngaturang dengan Inggih. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Kautamaannyané raris angga panuréksa sané banget kusumayang titiang. Punika taler semeton titiang sareng sami sané sampun prasida rauh ri kanyekan mangkin sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang nguningayang atur matenan, ten lali titiang jaga ngaturang paramaning suksma majeng ring linggih Ida Betara Betari antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Kawiaktiannyané raris titiang sareng sami niki wantah jaga ngamiletin minakadi wimbakara taman panasar sané pabuat pisan. Titiang sareng sami niki wantah saking Désa Adat Pengosekan, Kecamatan Ubud, pinaka duta Kabupatén Gianyar. Mungguing murda taman panasar sané jagi atur nguningayang titiang, boya sios tutur jati suara. Sakémaon titiang mapadéwékan tamer, mapunggung pisan. Kadi sulaba mapaakeni, kadi kawéntenanipun Ida Dalu sané meled pisan uning ring indik kawéntenan sumur. Sangkaning rapuh raris kampidnyané, nyantos punika ipun ngemasin pantun. Kadi punika inergamayang titiang padéwékan titiang sareng sami. Titiang tan surud-surud jaga nglungsur kalédang Ratu Ida Dané sareng sami. Sang sané sampun waged widagda wicaksana ngaji. Anggén nglanturang kauripané iriki ring jagat. Inggih, krama wargi sareng sami. Iwau sampun raris titiang prasida ngaturang pangaksama. Mangkin mangda cangkep pangaksama titiang. Boleh raris tiang mulih, tiang jagi cek. Né Madé. Apa to? Bungkusan kacang apa? Ini sekarang balik, Mas. Sing dina lur, soalnya kalian nak bungkus kacang. Ini bungkus kacang itu. Bungkus apa? Ini bungkus apa ya? Bungkus saja, ini kepit-kepit apa itu? Nah, dini ada pupuh pangkung. Mantep banget kan. Anggon negepang pengagaman dia. Punya kalembangan. Lebih mon kénten, ya, ampun titiang. Lebih kalembangan. Menyatakan dia. Inggih, yén pemilik bangunan, icén titiang sané katur. Mati kan, mati. Nggih. Nah, yén kok kénten lah. Swastiastu. Atur titiang. Inggih, Ida Dané pamiarsa sané banget wangiang titiang. Lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Titiang puniki boya wénten sios saking Sanggar Seni Sudamani. Kawiaktiannyané titiang mapadéwékan tamet mapunggung pisan, mambek sadu nira pamargin Sang Maraga Widakta. Pura raris titiang ngrunci daging-daging kaweruhan. Sang Hyang Atma luwih anggén banten. Wantah kaluihan Ida Sang Hyang Atma, anggén titiang bantang bebaosan. Hyang Brahma Atmana Manut kecaping sastra, wénten punika sané kabaos Brahman, Atman, Aikyam. Kawiaktiannyané Brahman, Atman punika gumanti tunggil. saking Ida Sang Hyang Widi utawi Sang Hyang Sangkan paraning dumadi. Oké, nuwun jero, sareng sami niki. Aduh, cek ijo-ijo maos Sang Hyang Atma. Bau maosang dadi ngaos ngaos jagat. Ngabul nih. Man, kéné ento, Man. Yén ngraosang kena aos jagat, silih setunggal ya masih ngraosang Sang Hyang Atma. Bang kena, bang kena. Sinampura, Jero Mekel. Yéning kamanah antuk titiang, pupuh ginada driki mapaiket sareng pupuh pangkuré wau. Dados titiang lantur nuwun. Yén kéto sedeng melah, lantur, lantur. Né, jani melah, ningeh pangresa. Menyén kang kardiang, Kardiang, tiang. Nah, kurang, Kang. Inggih, ngiring sané mangkin lanturang malih. Maosang indik Sang Hyang Atma, napi kawiaktiannyané punika? Wantah Sang Hyang Atma punika urip sakancan sané wénten iriki ring jagaté. Kaping siki wénten punika ring sajeroning kaucap eka paramana. Punika taler kawéntenannyané sakancaning dwi paramana. Napi malih sang among tri pramana kaucap? Sané nénten dados kapasahang gumanti tunggil kawéntenannyané inggih punika stula sarira kalawaning suksma sarira. Itu sing penting, Mas. Itu, itu. Jeg sing kena apa kali. Inggih, krama wargi sareng sami. Risampuné raris titiang maragi inggih kekalih pupuh wau. Madué raris titiang sesuluh ring daging pupuh inucap. Irika wantah maosang indik kawéntenan Ida Sang Hyang Atma sané ngupapira sarwa praniné iriki ring jagat. Mangkin mangda sayan panggih kasuksmanyané irika maos. Nawegang tiang Jero Mekel. Sering sampun tiang miragi anaké nyambatang Brahman Atman Aikya. Mungguing artosnyané sampun ja tiang uning. Atman punika mawit saking Sang Hyang Widi. Uningan artos kadi sapunika, sakémaon suksmannyané durung tatas antuk titiang Jero Mekel. Né pedakon melah pesan sing kéto. Kéné kéto, tiang lakar matetegar jani nata ya. Man lantas tiang ngwacén buku alihan aksara lontar tutur jatiswara. Ditu di lepihan 2 baris ke-10 ada mungguh. Awanan di sekalané sinah pisan idupé paragayan tiga suksma. Lekad ya, miara ya, itu masih ngredista ya. Nggih, Jero Mekel. Sangkan pitakén iluku sané wau, ledang raris Jero Mekel midarta ya. Dados akéh titiang uning ring suksman agi sastra punika. Titiang taler kadi asapunika. Wau titiang midep ring daging kasuksman Brahman Atman Aikya punika. Nawegang titiang Jero Mekel. Diwau titiang sané ngwacén pupuh ginada riki. Punika wénten kabaos. Éka Brahmana, Dwi Brahmana, taler Tri Brahmana. Mula titiang uning, napi punika kasuksmannya? Héi! Beli ngorahina contoh anak. Nawang beli to? Engkau mesti. Éka Prambanam. Orang bisa. Apa? Pramana. Coba maksudnya. Éka Pramana. Dwi Pramana, Tri Pramana. Oké, maka ke sana tuh. Nanti karo betul. Oké, toh. Krebak, krebak. Cara radio. Bunyi kan, kéwala sing kamar. Itu. Ini mana? Kan dulu ngejak. Curang. Ayo. Hilang itu. Nawegang niki Mekel. Dados titiang sané nyawis pitakon lemdik sané wau. Duaning naoné titiang malajah indik punika, kéwala ledang pisan niki. Indik basa wasitan titiang sané nénten manut ampurayang pisan. Sing kéngkén Madé lanturang malu darta ya, no, iki malah. Nah, menang lima ini, nah. Ya, jadi baosan wacakan Tri Pramana to, entah bayu, sabda, kalawan idep. Nah, niki sampun sané kapica olih Ida Sang Hyang Widi ring sarwa murip ring jagat. Wénten sané kapica bayu kémanten punika kabaos Éka Pramana ring sakancan tanem duh utawi punyan kayu. Mawinan yén punyan kayu punika wantah prasida ipun ayah toya kémanten. Nah, wénten taler sané kapica bayu kalawaning sabda punika kabaos Dwi Pramana ring sakancan satoné sami. Mawinan yén satoné punika mrasidang ipun wénten sané makeber di langité, wénten sané malaib, mrasidang ipun mamunyi. Nah, sané mangkin Tri Pramana bayu sabda kalawaning idep punika wantah i manusa sané ngamong. Mawinan yén manusa punika raris mrasidang ipun masakan, né cén sané iwang, né cén sané patut, né cén patut margiang, kénten taler sané nénten patut kamargiang. Sakadi sané mungguh ring sajeroning sarah samucaya, wénten rika maosang. Apa nikang dadi wang utama juga ya. Nimitaning mangkana benang ya tumulung ring awak ya saking sengsara, maka sedana suba asuba karma. Amun punika prasida titiang. Tosan maksud tiang wau. Iya, iya. Oh, iya. Oh, mungkin nuwun niki, tiang nyuruh niki, niki. Anggén tetimang, ngénten ya. Dadi baosé wau, punyan kayu madué eka pramana wénten, wénten. Nah, dibi ngedis titiang ring pondok niki. Akéh saja waktu tetanduran tiing niki. Makoso dipun kriat, kriot, kriat, kriot. Tuh, masuara aja ipun nika. Wau, nika madué eka pramana manten. Berarti wénten di tiang madué dué pramana ngénten enggak aja. Kénten masih wali niki pura désa, gimana? Mangko Sumari. Oh. Tumudang wong munyin masuara masih. Nah, itu belapi. Ini malu, Man. Masa nak ngeraosang sipeng-sipeng buka kéné cak ngidangin menawa canda. Aduh, sing kayu munyi. Yo. Jero cerita tak rumah salib. Ulian makoso jadi kayu mawe nama munyi. Kéto masih Sumari. Pulo puang katepo déning Maruta. Ulian sekayané angin ngawinang mamunyi Sumari. Conto kan penuh sing kena, Pak. Baik. Saget eka pramana. Jam nutur kena ngahe to. Eh, diksang raga pang ada nak lupa ini. Eh, Jero, puniki titiang nak ngatur pangejo ring sangkaning jero mekel niki. Titiang alih sing panghukum besok krama makasami niki, Jero. Sangkan mula dot kenah i tengah niki. Eh, nah, yén dot kenah gaé raga pangejo dini, kenah apa tengah itu dot pangejo tiang kongkong, ha? Wéh. Cek, alih mual aja. Wéh, wéh. Raga apa yang malu apa iki, tadi? Kéné nyentuh, Man. Mula saja beneh buka raos i tengah. Jo nak suba ada mungguh ditu di sastrané, pamekasné di Aji Gurnita. Jo madan makejang to, madan suara hana data. Itu nyen, Man. Sayuwakti nika jero. Né, ripane demen san gelang munyi. Munyi mesti ngadang aja. Yang tiing tuh ning idang. Saya tawang ya dong. Malah tiangé. Mangkin dong titiang wénten tembang niki. Mangkin tiang jaga tembang. Mangda ripane uning, napi daging tembang puniki? Eh, kita yuk sedang lo, lo, lo. Beli jelantosan. Mula niki mukane titiang mula déwék. Ngasih kéngkén to lantoran. Prawerti. Sayang ring jiwa. Inggih. Ri sampun uning ring katatuan Sang Hyang Atma. Baosan kadi mangkin, punapi polah balik iraga nyayang jiwa pramana sané wénten ring paukudan. Sarira apikir. Paukudan punika sanang apikir. Duaning pinaka linggan Ida Sang Hyang Atma. kaliput punika dening saktin Kali Sengarané. Katajatma mamati-mati. Ngalih ring sajeroning telujon makéh mangkin jadmané ngambil pamargi sané nénten patut ring daging-daging agama. Salah pati ngulah pati. Sané cén punika wantah ngamargiang sané kabaos salah pati kalawan ngulah pati. Napi sané mawinan duaning durung punika panumayan Sang Hyang Atma medal saking sarirannyané. Jiwatma kapariksa. Maksa nglepasan Sang Hyang Atma malarapan antuk mamargiang sané kabaos ulah pati. Ninggal sarira ngriyeni. Mamarwin raris punika Sang Hyang Atma ningalin kungkungannyané. Iwang pamarginé rikalaning panumaya sédané durung pawanengannyané. Nah, to kéto isin pupuhé nyen, Man. Mapan né dadi sepat siku-siku, nyidang kaluihan jagaté sing jadé lén, kamanusané malu betul. Ngraos Nyoman sing dadi ngawag-ngawag. Apa buin lantas jani dini di peparumanané mautama. Jani beneh ngraos dina ipuan suba kenehang raosé ané kal pesuang jani. Nawang jero puniki niki jero. Yén titiang lamanan tetep sampun doh sajan daging paruman duéné. Sang Hyang Atma jagi baos. Nah, kan kenapa titiang ngundang Sang Hyang Atma jero? Tapi malih wau mati jagi baos. Nyén nak nawang bin pidan mati nika kan rahasia. Bener saja to rahasia, ada sing nak nawang. Iya gitu. Sakéwala yén timpalé ngaab jagat sing bakal nuek. Idup mati ya masih raosanga. Bilih-bilih lagi ini mati ya. Ada. Mati melajah. Iya. Wéh, oné itu di sastra, Man. Besik také-takéning suaka guna widya. Dadua semara wisaya, ruang kula hanisa. Telu, ri tengahing tuwa sang wacana gegranta, papat lantas. Napa to? Patilaring atmeng anu paguruaken. To patut pelajin bena idup, nah. Pang sing teka pang mayan mati, ya ngaéné bena pakéwuh. Ini jang soléh-soléh ini, nah. Eh, tungkul mati, to kéngkén melajah. Jangan di balé dangin dong, kati rasa balé ganjur idup sing idup bangké. Uga ni pules, céwék sampai sing tau dong pas lelap kan, saling mati melajah. Né saja ngomong aja nasi ngerti. Arya keramaning wakadi manyingaken dong di mandianing ram. Cara nyelapang domba ke tengah song jauh, eh. Sekaya-kaya ya sing idang. Bah, nyarwang ya lengeh, sastra kok nekep ibané kéné, Bu. Hei. Nyén orang itu, nah. Cuk. Tuh, wong itu ngerti artinya tentunya. Tuh, apa kau artinya? Padha cara ngisi nang idap mangé. Ya apa isi sing idang aja nemu bodong juga. Kaya malu. Nang kena mang malu jam. Dija ada unduh, domba telap kosong jauh, meh. Meh sampi telap tengah kosong jauh, meh. Sastra ija dong ke pelajin. Mula sing ngerti padha ke ngisi nang idap mangé. Sing kal ngidang nyelapang domba ke tengah kosong jauh, meh. Itu masih idap mangé apa jelapang sing idang. Wih, cek. Wih, apa? Cek empek ning. Wih, wih. Wih, Man. Itu masih nengah. Dia jago langkah. Sujatiné nak kéné, ya. Nyayangang paukudané, silih tunggilnyané, nah, nyayangang Sang Hyang Atma. Pang sing ulah laku lantas buin pidan. Liu cara janiné panggih tiang apa adané nak mati mamuk apa adané. Tuh, di jejak tiang. Sayuwakti mekel, eh. Sakadi sané doan titiang ring sajeroning gegurit dané puniki. Oh, kedepuk, kok. Nggih, sampun. Nah, kembang kan gitu. Nggih, titiang sayaga, Jeng. Nggih, gitu. Yuk. Man, ngadal sini. Nggih, Bang Yan, titiang mekel. Ini mau kita lanturang dah. Duaning ri kanyekena jagaté kami. Makéh pisan punika jatmane ngrereh pamargi sané nénten manut ring sastra. Nitya kala punika tanpa rérén. Boya sios salah pati, maka miwah ulah pati. wénten nanyang, sané kabaos apa kasasar. Kapungkur wekas atma kasasar punika kocap pacang dados buta cuil. Jagat pada dadi latu. Sané ngawinang kawéntenan jagaté sami mikolihan nénten rahayu. Duaning asapunika parindikannyané, patut sané mangkin kaji nglarang pangruwat jagat, mapiranti antuk nglarang jagat. Inggih punika boya sios, yadnya atma kerti, anggén ngwandiang kasucian Sang Hyang Atma. Kéto, Mang, sing ngendika. Yén bena ngraosang buana alit kelawan buana agung, tututil sujatiné. Kénkén bena nyanyangan paukuran. Wah, kéto ya masih nyanyangan pelemahan buana agung. Bo mida. Sing resep masih nonton lah. Nah, mula saja beneh buka raos nengahé mara. Kasucian lan taksu gumi Bali satmaka pawakan sang kamanusan patut nitih. Éngkénang jani taksu lan kasucian Baliné apang mangga, yén guminé lantas kausak-asik. Adi tirta pawitra ri swambaning tengek srigala inasak. Cara tirta magenah di sangku. Malakar aji tengkorak cicing ilang pawitra. Mawinan raosanga tri loka. Wur, wah, suah. Asih, darat, kelawan gunung. Do makejang pawakan suci. Do lantas kausak-asik ban pepineh i manusa ané tan rahayu. Éngkénang ajeg. Nawegang titiang jero bekel. Ring pupuh Sina sané kawacén wau antuk Lotu. Punika wénten kabaos. Yén iraga sayang tekén urip utawi Sang Hyang Atma, angga sarirané patut apik kén upapira. Punika wantah patut pisan. Yéning kamanah antuk titiang, angga sarira punika pinaka genah Ida Sang Hyang Atma. Yéning sampun angga sarirané becik, sinah Ida Sang Hyang Atma seneng nglipih rika, punika mawinan raris kauripané sida langgeng. Wih, tiang sumanggem pisan tekén pangajané Lumi. Ya, anut cara istilah, mén sana, iko pura sana. Buah yang sehat, buah. Ada gitu anaknya yang mantap. Nang makejang beneh saja buka gitu. Yan pabligbagan ini dahat buah pisan sami wah. Patut tak? Gitu, dalam di tiang. Manut pangandikan mekone wau, nincapang sada bakti punika dados antuk nyakupang lima kemawon. Yan ring palemahan kalih pawongan punika durung becik. Nika sane mawon ngiring awit mangkin tincapang sada baktine ngulati karahayuan jagat. Kawogang jero mekel. Mula dumun niki semeton sareng sami. Titiang ten ngiwangin pangenjur semeton sareng sami niki. Kita masih jero. Tapi mawinan pangenjur puniki anggiang nyaga keneh ne manten, ngejin keneh ne manten, aku nyaga paukud ne manten jero. Yen jeg paukud ne manten kabeh kan sangang atma, bidang oleh hiburan. Nah, yen titiang dono niki, yen titiang mana niki, kita enak jero. Tadi bos wau, ring sajeroning nyaga pola hidup, patut satu minggu dua kali manten jero. Kalian acara minum-minum jero. Minum-minum apa nih, Man? Dua, weh, ah. Tuh, menghibur sangang atma, ya malu. Mumpung ada pemuda, sing asal kita muda setuju nih. Tuh. Ya, betul. Jangan lagi dia usul didong-didong gitu. Iya, iya, usul. Gelah aja ya ruang ini, Bu. Woi, apa kurang anu? Usul no didong-didong. Asal dini ngemang pangenjur jeg ngongkong di mulanya. Yen mau bener pangenjur bener ada, sing kan ngongkong. Bila-bila pangenjur jangan tuh. Dijak deh. Iya dong gitu. Ini masih patuh yang ulah setuju. Terus ada ngajian kira-kira ke jalan deh tuh. Ngajian yang minum-minum, ngajian yang laki mabok. Tuh ada melah. Melah tak kono cai dengan gitu. Melah yang kalau. Melah cerita apa melah cang ini? Yen melah cai sing karuan cang ilang aku, itu masih melah cang ini, sing karuan cang ilang aku. Mula sing dadi aja ngoto, sing kene iki. Apa kekarang aja dua nih? Cara cicing mengarang langsing anu no. Ini tuh mata cuma cicing mongkon. Weh, di mana? Lu nak sing ora pengenjong di peridi? Ya sing ngebelek. Sakéwala, yén ana pangandut ento makadi anggona cang kutang, dos saling perang-perangan lengan, apa duwé pengenjat-pengenjatan wan baong, sing ora bicara. Saja, nu kan cara siap Bali ya. Ya maaf, paman timpal, bakal laklan, sing pesan. Baca, baca, apa baca? Hah? Cang jeng-jeng, Bu, Hah? Yang mula sing dadi orin, lemu. Hah? Eh? Apa kegarang? Sing pesan ngajang peparuman buka jani. Kéwala kéné. Di tepongan buka janiné tiang sing kal mapailonan ija. Tiang sing kal ngilonin nelang. Kéto masih Nyoman. Kéwala yén dadi ben tiang iki. Ja pajalan itu jemak. Ada noné ke ditu di sastrané. Ayo amangan tan sedeng pinuji. Ja ngalih dedaaran ané sing pantes alih. Liu tesan ngalih sinah ya lakar mesuang ané madan bibda. Né jani buin lakar tiang ngicén pangenjuh. Pamekasné ditu di tutur jati suarané. Ada maosang Darma Laksana. Do makejang maosang sakancan tetuntunan idup ané nganutin sastra agama. Lanjut jalan. Pang sida rumaket iraga manyama dini. Sinampura jero mekel, mabiayuh dados niki. Nyalin sayuwakti manah, titiang nunas. Ampura, sinampura. Sinampura, mekel, nyalin yakti manah titiang. Sampun ngaryanin yuta, sami mangkin sampura. Nggih, jero. Titiang nunas pangampura niki. Sangkaning titiang awinang yuta niki ring paruman jero, ampurang titiang niki, jero. Duh, Paman. Kadén suba sastrané maosang. Selawas ikang geng kroda, satrunda tan marenganing sarira. Ada masih maosang. Wang kang kuasa dening kroda, sahananing tapa pinucinia, Sang Hyang Yama amalap palana. Senuné bena lantas gelut king gedeg. Musuhé tanpa tandingan. Kéné ya, Mang. Né melah ngresepang pangandikan bekel. Yén jani Komang lantas pesu mabekel gedeg basang, apa buin lantas dipasangkep ané mabuat kéné? Sing ja kal mapikolih apa yén to, Mang? Sajabaning musuh né kal teka. Ni Madé, terus koncar orang Ni Madé. Né apa kadén sapungiban tiang. Parem apa padéwasang jero. Kita masih lengah. Ampurang yang itu dan jangan. Nah, yén nyak kéto, adéng-adéng, sing luung mangda masangkep kawin. Kawinan sakondén menu bakal luas sangkep medaar mandu jumah. Masih ngaba gedeg basang, banyak. Mirip saja medaar yang sak. Yén kéné Komang nyak kus cara ngalih loloh don sembung, ya. Apa ada lagi? Yén ngalih loloh don sembung, alih yani sing yani yang ngetis, ah. Kéwala alih yani nyanan di tengah bayu mara. Cara munyin Beli Bayu mula tepet saja. Yastun makeluar kena bedik. Kéwala bisnis kekayang-kayang. Kéwala saja. Nih, di mana kéngkén? Banyak tis. Nah, adéng-adéng ujang sing. Nyak belotu makenyap, nyak yén kemana? Nah, yén kéto mara Beli Pandé ya, kan? Nah, wanga mekalé, ngiring ja lanturang dumun. Sujatiné akéh wénten katuntunan. Anggén iraga ngamong kauripan boya sapunika. Sakémaon sané mangkin dados sayang-sayang akéh, jadmané ngrereh pamargi bagus, punika taler maparilaksana kaon. Napi ngramayang mekalé? Nah, kéné nyén dong, ah. Lingsir-lingsir nguni nyén suba ngraosang. Jamané jani ngraos jaman kali sengati. Mungguh ring sajeroning sastra. Pangenaning kali murkanirang jana wimoka arbat atukar kawiryan. Gumi dua para nampih kali buka jani. Omongkén jaduk tetuntunan idup. Makejang to kekalahin men pangenan kali. Sinampura, Joko. Sakadi baos wau. Sayang-sayang akéh mangkin jadmané mati, durung pawaneng. Tan sayang-sayang cemer kawéntenan jagat. Napi malih akéh kocap atma kasasar. Punapi maparidabdab mangda nénten cemer kawéntenan jagaté. Nah, unduk kéto, iraga pamekas dini di jagat Bali, suba nyén ngelah agem-ageman agama Hindu. Wit pradé bénjang pungkur ada nyén ané nyemerin jagat. Patut iraga nglarang ané madan yadnya. Wong kala yadnya napi sané patut kamargiang punika? Unduk kéto suba ada di geguritan dia. Dini ada mungguh pupuh durma. Sinamur. Demam. Hah? Nada lembut, napi lebih kencang? Pupuh durma ini kencang. Ada kencang-kencang, panggil bunyinya. Hei, belum. Ini. Sing kencang-kencang, beli nak bin demen nanti kencang. Beli pakai tong atos. Beli dengan atos, nah. Aku mau ngelemah batang beli ya. Nah, yén kok kéto sedeng melah lanturang sama lu. Nah. Yadnya caru. Nawa gempa angin serana. Atur uningayang titiang mangkin, yadnya nawa gempang kabaosang. Paratista. Saka mategas siaga. Gembang mategas kanyamyan. Inggihan gempange punika mategas kanyamyan. Samya ika buddha buddhi. Yen sampun kadi punika pidabdab, majanten pacang somya sakananing Buddha pujarine sami. Menadi dewa pang ten kantos ngrabeda ring jagate, melati jagate dirgahayu luputing lara wigna. Waduh, kena, jen kena, ngartiang kemah. Tapi jam 10 pidit yang bener. Aduh. Angin-angin ya, Tan. Baik, bok becik pesan tuh tinggal tiang, teman. Kok kita nyemati, buka pedakon mati ini mara. Yadnya ane anggo mrayascita kaletuhan jagat. Sing dadi len tuah caru nawa kembang. Resep kene ajak ke jalan. Nawa ketiang kembang. Tiang sampun naler-naler miragi anake nyambatang caru nawa kembang. Sakemawon tiang durung midep. Napi kasayuaktian nawa kembang punika, Jero Kembang? Sayuakti niki, Jero. Inggihan caru sampun keton sareng sama, sareng sami niki. Nanging pikenoh caru puniki, daging-daging caru niki nenten suning sareng sami. Titiang nunas niki mangda. Sayuakti betul. Nih, ajak makejang ngakonang ketatuan caru nawa kembang. Nggih, nawa kembang. Sedeng melah tiang maan nyalin lontar, apa, dana rogo sengara bumi. Oh. Tuh, kewacen tiang. Tunas tiang niki, tunas, tunas. Nih, nih, gua maan nyalin tiang nih. Dasar caru nawa kembang itu sing dadi len tuah caru malik sumpah. Yen darta yang tiang jani lantas tetandingane. Dingehang ya. Nggih, nggih. Kangin ditu ada caru maulah mangsa olahane 55. Kelod godel olahane 99. Kauh kambing olahane 77. Kaja lantas ada caru maulah kucit selam butuan olahane 44. Di tengah ada caru maulah bebek belang kalung, olahane 800. Di subane kita lantas, wewehin ben penyerang jani. Kelod kangin, bebek bulu sikep, olahane 80. Kelod kauh, bulu belang bungkem, olahane 33. Kaja kauh, bebek bulu sumian, olahane 21. Kaja kangin, itu ada caru maulah ayam kelau biru, olahane 66. Di wewehin lantas jani di kaja kauh jani, mungguh di sastrane dini, ayam buik gadang. Anggon nekepang nyomia buta budine pamekas buta. Itu jani sin caru. Nah, tur maning lantas dini di Lontaré mungguh masih. Rikalaning nangun ané madan caru nawa kembang. Patut iraga ngaé ané madan lampid lan tengada. Disubané puput lantas nglarang caru nawa kembang. Di nglarang caru nawa kembang itu. Ini ada mungguh masih. Patut iraga nglarang ané madan mono brata. Kéto nyén isin lontar. Niki betul. Aji. Awal kan. Nyalin di mana titiang? Duh, titiang miragi meraging lampid lan tengada. Napi titiang nika betul? Kéné nyén Cong, ah. Yén sing salah men tiang ngerti. Lampid lan tengada to satmaka simbol anggén nekapin pekarangan ané cemor, pang mawali ka jati mula suci nirmala. Kéto. Nah, niki jero, ampura tiang nuwun. Inggih caru puniki kan Sang Hyang Yomya sané ulah bakti kan, ya. Punapi mangkin antuk mangda aran mamargi ring marga ring jagaté. Napi mawinan titiang maos kadi punika? Duaning prabea ring caru nawa kembang iki mageng pisan, jero. Yén sarahina lantas ngamargiang caru nawa kembang, wéh, kraman jero puniki stres bisa jero. Bilih-bilih tiang bunuh diri banget yén katon bakti. Terus kita mriya punapi antuk mangkin iki. Né patakon melah pesan saja sing. Ampun, ya. Mula sing dadi pragatan panupakara, Rogén, man. Yén sing idep, man. Cara ngaé bantené nergama yang tiang. Ban itu marti tatakan, enten itu marti inget. Ingetang malu ragané, awak to ngawakin awak. Apa tetujon iraga idup dini di jagaté, to ingetang malu. Yén suba inget tetujon idup, sinah suba caruné sing kal majalan. Oke, malu bening saja gitu, nah. Nah, yén begitu, lanturang malu pupuhé lah. Ini ada pupuh Semaran Dana. Nah, lho, ku jani lanturang begitu. Nggih, tiang sampun icén wacén, mangda sami polih pah-pahan malih. Itu masih Nyoman, artiang ya benar. Tiang malih. Nggih, nggih, nggih. Gitu. Mau itu nih, lho, barang-barang ngendi, ya? Yang Atma patut baktinin. Inggih. Atur uningayang titiang mangkin. Duaning Sang Hyang Atmane punika kaangken Widi ring angga sarira manusa, patut sembah bakti. Manut tutur jati swarga. Nut ring daging lontar jati swarga. Apang Ida jenek raka. Punapi ja antuk mangdane sida Sang Hyang Atma jenek kalungguh ring sajeroning sarira. Salawase wawanengan. Salaminyane jenek ring angga sarira, dumadak-dumadik nenten. Wénten, wénten. Mamuruk nglepas Sang Hyang Atma sadurung pawanengané. Nging yan ulah pati Sané ceceriking titiang, yén pét berarti wénten silih sinunggil jatmané nglepas Sang Hyang Atma sadurung pawanenganyané nika kabaos ngulah pati. Jagat Raya Cita. Boya sios, jagaté pacang mikuliking tanah rahayu, masedana laris antuk mrasida kawéntenan jagat. Mapiranti antuk yadnya, tah kabaos yadnya ngawa gebang. Nah, to kéto nyén isin pupuh Semarandana. Sang Hyang Atma to kangken Widi ring angga sarirané manusa, mawinan patut pesan iraga melah ngawa. Pang sida lantas Ida jenek alungguh ring sajeroning sarira. Sakéwala sing ja Sang Hyang Widi ané ada di paukudan manusa né dogén patut melah. Patut masih iraga melahang upapira Sang Hyang Atma sané ngurip sarwa praniné dini di jagat. Pang sida lantas kerta jagat. Nah, né jani tiang lantas pinaka dulu-dulu di désa Adat. Sering suba nepukin alikan jamané buka jani. Liu anaké jani demen saja ia muspa ka pura-pura. Nyakupang lima pang kadéna ya paling muakama. Sakéwala palemané usah kasih. Kéto masih joh-joh saja ia nguber linggih Ida Hyang Parama Kawi, kanti lantas ka dura negara. Sakéwala gumin ia né sing kaupapira. Lumrah cara janiné piragi tiang sing kéto. Purané benina madéldél maprada. Sakéwala palemané lepotan. Punyan kayu bal-bal. Ngutang luu ka mamai. Ada ka pasih ngutang luu. Ada ka tukadé ngutang luu. Nyak sing masih ya kal mapahayu jagat. Mawinan iraga ajak makejang, patut anutang pesan. Cakupan lima baduur nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ngajak tindakan batisé betén ngupapira palemahan. Pang sida rahayu jagat. Sing nyak kéto asané. Inggih, sayuwakti nika Jero Mekel. Yén sami sampun galang kadi sapuniki, pastika sampun sareng sami ngiring kadi baos Jero Mekel. Wih. Kan kénten Jero Mekel. Né demen pesan miragi tiang ibu kéné. Nyak ngidep ajak makejang, sinah suba peparumané jani nemu galang sing kéto. Disubané peparumané nemu galang, malu paumé lan. Sekondén muputang paum, bang malu tiang nyutetang daging peparuman di kanjakan mangkin. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Yéning cutetang titiang mungguing daging pabligbagan ri kanjekan paum kadi mangkin inggih punika. Kapertama, ngeninin indik kawéntenan Ida Sang Hyang Atma, wantah tunggil punika witnyané sareng Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ketah kabaos Brahman Atman Aikyam. Sios ring punika naler, wénten punika kecapin Tri Paramana. Wénten itanem tuwuh sané kapicayang Eka Paramana. Wénten ibeburon sané kapicayang Dwi Paramana. Lan wantah manusa kémanten sané jangkep kapicayang Tri Paramana. Nika mawinan iraga patut nyuksemang punika kawéntenané paican Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kaping kalih raris, ngeninin indik kawéntenan aab jagaté sakadi mangkin. Makuéh punika panggihin titiang, parajanané maparilaksana lampus, minakadi ulah pati, salah pati. Nika mawinan ajerih pisan manah titiang. Tur malih ketah sané mangkin kabaos, atmané kasasar, kapungkur okas punika dados buta cuil sané ngrebéda iriki ring jagat. Sané kaping tiga raris, pét pradé bénjang pungkur, wénten punika silih tunggil jatma sané nyemer ninggiang kawéntenan jagat. Iraga pamekasnyané iriki ring Bali madué raris agem-ageman agama Hindu, patut nglarang sané kabaos yadnya. Silih tunggil yadnyané punika caru, nawa, gempang. Caru punika pinaka sarana nyomia kaletuhan jagaté, tur malih nyomia inggihan buta butiné sané ngrebéda iriki ring jagat. Nika mawinan meled pisan titiang nunas ring Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Ngiring mawit mangkin sareng-sareng punika nitén inggihan kawéntenan jagaté. Iring awit mangkin tunggalang inggihan bayu sabda idep Ratu Ida Dané sareng sami. Mangdané sida raris jagaté nemu sané kabaos dirgahayu, dirgayusa, luputing lara wigena. Tur malih raris kabénjang pungkuran rikalaning Sang Hyang Atma ninggal punika inggihan sarirannyané, sida landuh pamargin Idané, tur malih sida punika manados Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Wantah kadi sapunika purun titiang. Menawi ta wénten ring sajeroning kaya wak manah titiang, wénten punika sané nénten manut, titiang nglungsur geng rena pangampura, tur malih lédang ugi pada ngampura. Dumadak dumadik raris, lepitané puniki prasida kanggén kuangin kabénjang pungkur, anggén niténin kawéntenan jagat iriki ring Bali. Inggih, maka wesananing atur puputang titiang mantuk parama santi. Om Santi, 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 Om.